Blung hlâo ta bơni kơ Ơi Adai, laih anŭn kơkuh kơ abih bang ƀing ta, wơ̆t kơ ding kơna Ơi Adai, wơ̆t kơ tha sang yang, ƀing djă bruă hrŏm hơbĭt ƀing ta. Yôm pran biă mă, ƀing ta hmâo hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai ñu hmâo čih kơ ƀing ta ră tơlơi pơtô mơñă tơlơi juăt črăn 8 mơ̆ng jơlan 1 truh kơ jơlan 10. Anai ñu či laĭ kơ ƀôn sang Israel, ding kơna ñu Môis, ñu pơthâo glaĭ, brơi ƀing ñu ĕp lăng glaĭ jơlan rơbat tơlơi đaŏ ƀing ñu. Anai kơ ta lăng ră anai, ĕp lăng glaĭ jơlan tơlơi đaŏ ƀing ta. Yuan laĭ nhìn lại hành trình đức tin của mình. Ĕp lăng glaĭ tơlơi đaŏ, ĕp lăng glaĭ jơlan tơlơi đaŏ ƀing ta pô. Ƀing ta ƀuh, ta hơdip rai anai lu mơnuih, wơ̆t kơ abih bang lŏn čar, wơ̆t kơ kâo pô. Ƀing ta krah ĕp bruă pơanăp anai yơh. Ta tơdah laĭ bruă pơanăp anai hơget či ngă, hơget hơdră či ngă, hơget tơlơi čang rơmang či ngă. Samơ̆ ƀing ta wơr hĭ, djơ̆ kơnơ̆ng ƀing ta ĕp bruă pơanăp ôh. Samơ̆ brơi ƀing ta ĕp bĭt dơ̆ng bruă kơtlon dih. Hơget dưi ngă, hơget ka ƀu dưi ngă, hơget hmâo Ơi Adai dŏ ƀơi anŭn mơ̆. Anai mơ̆, Ơi Adai ñu čang kơ mơtă mơtăn mă bruă mơ̆ng ding kơna ñu Môis, ñu čang laĭ wĭt kơ ƀôn sang Israel, brơi ĕp wĭt, ĕp lăng glaĭ tơlơi đaŏ ƀing ñu. Jơlan 2 kâo đŏk brơi ƀing ta hơtal dơ̆ng, ƀing ta hmâo hmư̆ ñu laĭ hrup anai. Brơi ƀing gih hơdơr glaĭ bĕ, abih jơlan Yêhôwa Ơi Adai hmâo atăt laih ƀing gih rơbat amăng tơdron har, amăng 40 thŭn. Ñu brơi ƀing gih bưp tơlơi tơnap tap, laih anŭn pơlông lăng ƀing gih, kiăng thâo rơđah hiư̆m pran jua ƀing gih. Ƀing gih hmâo djă pioh tơlơi ñu pơtă ƀôdah ƀu djă pioh ôh. Ƀing ta ƀuh tơlơi anai, Ơi Adai hmâo čih yôm phăn kơ ƀing ta. Anai yơh ƀing ta ƀuh, hlâo kơ ñu tơ ƀing ta dŏ tơ ƀôn čư̆ anŭn, ñu ĕp hăng kơdih anŭn, ƀuh yơh lŏn čar Ơi Adai ƀuăn brơi kơ ƀing ñu. Rơnŭk tơlơi anŭn, ƀuh hăng tơlơi hơ̆k mơak, ƀuh hăng tơlơi čang rơmang, kơ hmâo yơh, yua kơ hơget, yua kơ tơlơi dŭm tơlơi Ơi Adai laĭ hlâo pơsit laih, laih anŭn ñu čang tŭ mă yơh lŏn čar Ơi Adai ƀuăn anŭn. Samơ̆ tơlơi hmâo găl kơ ƀing ñu, ƀing ñu ĕp glaĭ ñu. Khŏm hơdơr, ñu laĭ yua hơget ƀing ta čang kơ hơdơr glaĭ jơlan ƀing ta hơđăp dih. Yua hơget Ơi Adai čang laĭ kơ ƀôn sang Israel ƀing ñu khŏm hơdơr glaĭ jơlan ñu hơđăp dih, jơlan kơtlon dih. Yua hơget, tơdah ƀing ñu ƀu hơdơr glaĭ, yua hơget ngă kơ ƀing ñu, ñu wơr hĭ hlơi pô pơtlaih kơ ñu. Ơi Adai brơi ñu hơdơr glaĭ, tơdah ñu ƀu hơdơr ôh, ñu wơr hlơi pô ba ƀing ñu nao truh kơ anih Ơi Adai hmâo ƀuăn. Laih anŭn Ơi Adai pô pơkra ƀing ñu, djơ̆ kơ ƀing ñu nao 40 thŭn anŭn, tui hăng tơlơi ñu čang ôh, samơ̆ Ơi Adai čang pơrăm kơ ƀing ñu. Laih anŭn Ơi Adai huĭ kơ ƀing ñu wơr bĭt hĭ tơlơi bơni. Laih anŭn wơr bĭt hĭ tơlơi juăt Ơi Adai. Tuč rơ̆č, Ơi Adai yơh pô pha brơi ƀing ñu tơlơi mơyŭn hiam. Ră anai kơ rơkă kơ ƀing ta mơ̆n. Yua kơ ƀing ta ƀuh čang kơ yak nao tŭ mă sa thŭn mrâo anai. Ƀing ta ƀut glaĭ tơdruă ƀing ta. Ta ĕp lăng Ơi Adai ruah ƀing ta sang jơnum hmâo yua. Hiư̆m ƀing ta dưi ngă thŭn dih. Hơget arăng jao kơ ƀing ta, ta blah kơ. Yua anai yơh ră anai ta răm hrŏm hơbĭt, ta ĕp wĭt lăng jơlan tơlơi đaŏ ƀing ta. Ơi Adai hmâo lui ƀing ta hơjăn păn ta pô mơ̆. Ƀôdah ƀing ta ngă tui hăng tơlơi kơtang ƀing ta. Yua anai yơh rĭm čô ƀing ta khŏm hmâo yơh tơdron har. Rĭm čô ƀing ta ñu tơdron har ñu phara phara. Tơdah tơdron har đŭt, tơdah tơdron har prŏng, tơdah tơdron har dlông. Samơ̆ abih ƀing ta khŏm hmâo tơdron har. Tơlơi Yuan ñu laĭ mỗi người đều có một đồng vắng riêng của mình. Như vậy, chúng ta học được gì từ đồng vắng ấy? Rĭm čô khŏm hmâo yơh tơdron har, samơ̆ ƀing ta hơget tŭ răm mă mơ̆ng anŭn. Tal sa, ta čang răm ñu laĭ, lăng glaĭ bĕ, Ơi Adai atăt ba ƀing ta rĭm jơlan, jơlan 2 ñu laĭ brơi ƀing ta. Brơi ƀing gih hơdơr glaĭ bĕ abih jơlan Yêhôwa Ơi Adai hmâo atăt laih ƀing gih rơbat amăng tơdron har amăng 40 thŭn. Jơlan 2a kâo đŏk brơi ƀing ta hmư̆. Ơ ƀing ta, 40 thŭn. Ƀu ƀuñ ôh 40 thŭn. Ƀôn sang Israel djơ̆ dih tui hăng tơlơi arăng hmâo răm đĭ lĭ, ñu rơbat amăng ƀôn sang nŏng lĕ, mă mơ̆ng ia rơsĭ rah truh kơ nŏng lĕ Kanaan. 40 hrơi truh yơh. Samơ̆ 40 hrơi truh yơh, Ơi Adai ƀu ngă brơi kơ ƀing ñu 40 hrơi truh ôh. Samơ̆ Ơi Adai ngă brơi kơ ƀing ñu 40 thŭn. Amăng 40 thŭn yơh, kiăng kơ ƀuh bưp lŏm ta tơlơi lông lăng, bưp lŏm ta tơlơi gleh. Tui ta mĭn tơdah ƀing ta hmâo ră pơhiăp Ơi Adai ta lăng wĭt tơlơi bản đồ kơ tlôn anai, ƀuh yơh. Jĕ pơmă rơbat nao. Samơ̆ Ơi Adai pơđar ƀing ñu 40 thŭn. Hmâo mơ̆n yua kơ tơlơi ƀing ñu khăng kô̆. Samơ̆ Ơi Adai čang pơjuăt, čang kơ pơrăm brơi kơ ƀing ñu. Pơ ta ră anai. Djơ̆ dih bruă anai đơ sĭt mơ̆n. Hơthun, hơmlan, lah yơh. Ƀing ta ƀuh bruă sang jơnum ƀing ta ih. Yua tơdah lĕ dŭm hrơi hmâo yơh. Tơdah ngă răm ar, tơdah bruă kŏm jing bruă anai, bruă adih. Tui ta mĭn đơ kơ bruă anŭn, đơ sĭt mơ̆n. Samơ̆ 40 thun ƀôn sang Israel ƀu ƀuh yơh. Samơ̆ ta tơdah hmâo mơ̆n ta jak, rơgao tơ anŭn hrơi anŭn ta črông, hrơi ta jrăp anŭn. Samơ̆ ƀing ta lăng glaĭ bĕ, thun, rơgao thun, mlan, tơl hơmlan, ƀing ta lăng glaĭ. Ƀing ta gir tir tui hăng tơlơi ta pô, ƀôdah hăng ƀing ta dŏ pơyơr hĕ, dŏ ĕp lăng mlan tuč mlan, thun tuč mlan. Tơdah ƀôn sang Israel ƀu hmâo rơbat ôh. Ƀing ñu dưi yăt truh mơ̆n. Anih lŏn Ơi Adai ƀuăn brơi kơ ñu anŭn. Yua anŭn bruă anai, brơi ƀing ta ĕp lăng. Ơi Adai hmâo yua ƀing ih, yua kâo. Ta ĕp wĭt lăng. Jơlan ƀing ta mă bruă ƀơi sang jơnum hơthun anai. Ơi Adai hmâo tat čung ƀing ta mơ̆n. Tơdang ta nao ƀơi lŏn har anŭn, lu tơlơi mơdeh, lu tơlơi ƀu hmâo ĕm nơm, ƀu hmâo tơlơi mơhuă, Ơi Adai hmâo brơi ƀing ta lơpa mơ̆n. Kâo thâo ƀing ta mă bruă hrŏm hơbĭt hăng kâo ƀơi anai. Tơdah tha sang yang, hmâo tơlơi pơsăn ƀu mă yơh, pơsăn mơ̆ng gao, pơsăn tơlơi ƀơ̆ng huă, laih anŭn pơsăn kơ bruă mơkăn đa. Tơdah lui hĕ hmam dêh, laih lui hĕ tơlơi ngă bruă hrŏm hơbĭt hăng arăng. Samơ̆ Ơi Adai hmâo lui mơ̆ ƀing ih hmâo kơƀah ĕm nơm, ƀôdah kơƀah mana ƀơ̆ng. Yua anŭn ră anai mơ̆ng găl kâo, mơ̆ng găl ƀing ta. Rĭm čô ƀing ta hmâo kơ drŏn har abih bang laih. Drŏn har ñu phara phara. Ƀing čơđai mơ̆n dih, ƀing hlăk ai mơ̆n dih, ƀing mơnuih dih. Samơ̆ ƀing ta khŏm lăng lăng. Ơi Adai hmâo tat ba ƀing ta mơ̆n. Ƀôn sang Israel anai či laĭ, brơi ƀing gih hơdơr glaĭ bĕ. Ră anai čang laĭ kơ kâo, laĭ kơ ƀing ta. Brơi ƀing ta lăng glaĭ bĕ. Ơi Adai mơjuăt ƀing ta drŏn har anŭn. Brơi ƀing ta yak nao, ƀing ta ƀuh Ơi Adai. Brơi ta thâo krăn Ơi Adai. Tal dua. Brơi ta lăng glaĭ, hmâo Ơi Adai pô prăp pre rông ba ƀing ta hmâo tơlơi yôm phăn biă mă. Jơlan 3 truh kơ jơlan 4, Yuan ñu laĭ, nhìn lại để thấy Chúa đã cung ứng và chăm sóc chúng ta một cách lạ lùng. Ƀing ta ƀuh mơ̆, tơdang hrơi anai lu tơlơi arăng pơmĭn duah dram gơnam prăk kăk, samơ̆ tơlơi hơdip arăng hmâo rơgao tơtam mơ̆. Ƀôn sang Israel kar kaĭ mơ̆n, Ơi Adai iâu ƀing ñu, ƀing ñu hmâo djai kơ rơpa mơ̆. Ƀing ñu hmâo djai kơ sum ao tĕ mơ̆. Kâo đŏk brơi ƀing ta mă mơ̆ng jơlan 3 truh kơ jơlan 4 hrup anai ñu laĭ. Ñu pơtrŭn hĭ ƀing gih, ngă brơi ƀing gih bưp tơlơi ư rơpa kiăng anŭn. Brơi ƀing gih ƀơ̆ng mana jing mơnơ̆ng ƀing gih laih anŭn ƀing gih, ơi adon ƀing gih ka ƀu thâo krăn djơ̆ ôh. Kiăng kơ pơtô kơ ƀing gih thâo ană mơnuih hơdip ƀu djơ̆ kơnơ̆ng yua kơ ƀañ tơpŭng đôč ôh, samơ̆ yua kơ abih bang tơlơi pơhiăp tơbiă mơ̆ng bah ƀăng Yêhôwa. Mơ̆ng bah Yêhôwa. Ƀing ta mơ̆. Anai mơ̆, yang sat ñu yua ƀing ta. Anai mơ̆, yang sat ñu pơhlŏng lăng Khua Yêsu yơh mơ̆. Ih tŏ tơŭt bĕ. Yua kơ tơlơi rơpa ih. Tŏ tơŭt kơ kâo. Laih anŭn ih pơjing tơlŏ pơtâo anŭn ƀơ̆ng. Sĭt nik Khua Yang laĭ. Ană mơnuih hơdip djơ̆ kơnơ̆ng hăng ƀañ tơpŭng đôč ôh. Samơ̆ yua kơ abih bang tơlơi pơhiăp tơbiă mơ̆ng ƀăng bah Yêhôwa. Môsê laĭ kơ ƀing ñu anŭn mơ̆ ră anai. Pơ ta ră anai ta đŏk tơ anai nik ƀing ta mĭn. Ơi Adai hmâo brơi ƀing ta hmâo kơƀah sa mơta hơget mơ̆. Tơdah hmâo mơ̆n kơƀah tơdah laĭ, ô, sang anŏ ƀu hiam hăng arăng, tơdah đĭ ƀu hiam hăng arăng. Tơdah ƀing ta lăng anŭn, ƀu hmâo tŭ yua tơlơi anŭn tŭ yua. Arăng hmâo dih, ta dưi yak nao truh hrŏm hơbĭt hăng arăng mơ̆. Arăng hmâo sang kŭp hơjăn găm đĕ, ta ăt hmâo kar kaĭ hrup hăng arăng mơ̆, ta ƀu hmâo ôh tơlơi mơdrŏng sah. Samơ̆ ƀu jing laĭ, samơ̆ ta dưi hloh tơ arăng. Hmâo Ơi Adai tat ba, hmâo Ơi Adai rông ba, ƀôn sang Israel hmâo sa čô ôh djai kơ rơpa, hmâo mơ̆. 40 thŭn ñu yak nao ƀơi lŏn har hmâo mơ̆ djai rơpa sa čô ôh. Ră Ơi Adai čih hmâo sa čô, ao ƀu hmâo tĕ, kơjăp ƀu hmâo lui. Pơ ră anai, lu pô mă bruă Ơi Adai tơdah ƀu sang drơi jăn ôh. Huĭ kơ tơlơi rơpa, huĭ kơ tơlơi hmâo mơnuih tơlơi. Laĭ dih, ƀing ih ƀu hmâo tơlơi mơyun hiam ôh sa rơdơi. Yua anŭn ră anai Ơi Adai laĭ ƀôn sang Israel, brơi ñu laĭ wĭt ƀing ta. Brơi ta lăng glaĭ bĕ, Ơi Adai hmâo rông ba ƀing ta rĭm hrơi rĭm mông mơ̆, mă mơ̆ng hrơi ta mă bruă ră anai. Hmâo kơƀah prăk mơ̆. Hmâo kơƀah tơlơi yua mơdơ̆m ruă mơ̆. Tơdah hmâo Ơi Adai brơi kơ ƀing ta hmâo tơlơi čang rơmang. Ƀing ta brơi hmâo nao djơ̆ jơlan. Yua anŭn ƀôn sang Israel 40 thŭn ñu nao. Ñu nao hmâo Ơi Adai. Tơdah ƀu hmâo Ơi Adai ôh, dưi mơ̆ ñu yak nao. Lŏn har. Ƀing ta ƀuh. Tơdah ƀu hmâo Ơi Adai, laĭ dih ră anai arăng ƀuh. Lŏn har, tơrơi lăm đĕ truh 50 độ C. Pơ mơmŏt. Mơmŏt dih, hmâo 5 độ. Lơ̆t biă mă Ấn Độ, gần mười mấy độ C dih. Anŭn tơlơi độ C tơ ƀing ta thâo, R ăt ta anai 0 độ mơ̆n, ƀing ñu ăt. Tơma tơlang sŭk tơ dih, tơ ƀing ta ƀuh. Samơ̆ gĭt ƀing ta ƀuh tơlơi anŭn. Ơi Adai mơ̆ ngă kơ ƀing ñu hmâo tơlơi yua kơ tơlơi bưp mơda, ƀôdah bưp rơăt hăng mơ̆ hmâo djai hĕ? Ƀu hmâo ôh. Yua hơget? Măt hmâo tơmeh thul apui. Tơrơi hmâo thul gŏm kơ ƀing ñu, hmâo tơlơi lui kơ ƀing ñu. Ră ta ră anai kar kaĭ mơ̆n, lu arăng ur krao tơlơi ƀơ̆ng huă, mơkra tơlơi anai, mơkra tơlơi adih, samơ̆ ƀing ta, Ơi Adai jak iâu jing ding kơna, jing tha yang, laih anŭn jing ƀing mă bruă Ơi Adai hrŏm hơbĭt. Anai tơlơi yôm phăn Ơi Adai ruah ih, ruah kâo. Samơ̆ ƀing ta khŏm lăng glaĭ, Ơi Adai mơ̆ rŏng ba ta mơ̆, mă mơ̆ hrơi ta mă bruă anŭn. Yua anai yơh, tơngan Ơi Adai ăt dŏ tơ anŭn mơ̆n. Ƀing ta khŏm yơh, ta tlâo. Brơi ƀing ta jak nao amăng bruă pơanăp, brơi thâo bơni hăng tŭ gưt asăp ñu. Yuan laĭ, nhìn lại để bước vào tương lai và biết ơn và vâng phục. Nhìn lại để bước vào tương lai với lòng biết ơn và vâng phục. Lăng glaĭ, brơi ƀing ta kơñăm nao bruă pơanăp, laih anŭn thâo bơni hăng tŭ gưt asăp Ơi Adai. Mơ̆ng jơlan 7 truh kơ jơlan 10. Kâo đŏk brơi ƀing ta hmư̆ hrup anai. Yua kơ Yêhôwa Ơi Adai či atăt ƀing gih mŭt amăng anih lŏn hiam, hmâo lu hơnoh ia, laih anŭn akŏ ia rô amăng khul klŭng, laih anŭn ƀơi bol čư̆, lŏn čar hmâo pơdai ƀlê, laih anŭn pơdai ôgơ. Phŭn buh kơƀâo, phŭn buh hra, phŭn buh pomgranat, phŭn buh ôliwơ, laih anŭn ia hni. Amăng lŏn čar anŭn, ƀing gih či ƀơ̆ng huă djŏp tŭm. Ƀu kơƀah sa mơta mơnuih hơget ôh. Buh pơtâo amăng lŏn čar anŭn hmâo pơsơi. Laih anŭn ƀing gih dưi klơi mă kông mơ̆ng bol čư̆ anŭn yơh. Tơ ƀing gih dưi ƀơ̆ng huă trơi laih, brơi ƀing gih hơdơr pơpŭ bơni bĕ kơ Yêhôwa Ơi Adai ƀing gih, yua kơ ñu pha brơi laih kơ ƀing gih lŏn hiam anai. Tơlơi pơtô mơñă, tơlơi juăt, črăn 8, črăn 7 truh kơ črăn 10. Ơi Adai laĭ kơ ƀôn sang, ană bă ƀôn sang Israel. Hmâo anih lŏn hiam. Hmâo ia, hmâo buh troh, laih hmâo tơlơi mơyun hiam ƀơi anŭn. Samơ̆ Ơi Adai laĭ kơ ƀing ñu, pơthâo glaĭ kơ ƀing ñu, pơthâo glaĭ ñu. Brơi ƀing ih thâo hơdơr tơngia ñu laĭ. Tơdah ih dưi tŭ mŭt amăng tơlơi anŭn, ih đăm wơr bĭt Ơi Adai ôh. Anăk mơnuih ta krah wơr, hmâo tơlơi ƀơ̆ng huă lĕ wơr yơh Ơi Adai. Ƀôn sang Israel, Ơi Adai yua ding kơna ñu mơ̆ ih mơtam biă mă, mơtam biă mă, tui trôi tơ ñu. Hmâo tơlơi mơdrŏng sah lĕ ñu wơr yơh. Yua anŭn yơh, tơlơi tuh hơđăp ñu mơ̆ čih kơ ƀing ta. Ơ Ơi Adai, ih pha brơi kơ tơlơi ƀơ̆ng huă djŏp tŭm lŏm rĭm hrơi. Tơdah kâo kơƀah đơi huĭ dah kâo lơkâo ƀơ̆ng ƀing jing ƀing dan. Tơdah kâo rơbeh rơblai đơi jing kâo pơư pơang kâo pô. Laih anŭn ƀing djŏ ƀing ta pơtrŭn anai ta pô huĭ ƀing ta lah ôh, samơ̆ brơi ƀing ta thâo krăn tŭm Ơi Adai pô djă tơlơi hơdip ƀing ta. Yua anŭn ră anai lu mơnuih bưp tơlơi truh, lơbuh amăng tơlơi truh, yua kơ wơr bĭt hĭ tơlơi Ơi Adai pha brơi ƀing ta. Tơdang ƀing ta rơpa dlar, ƀing ta hơduah Ơi Adai bĕ. Tơdang ƀing ta trơi laih, brơi ƀing ta đăm wơr bĭt Ơi Adai ôh. Tơdang ƀing ta hmâo bưp tơlơi tơnap tap, brơi ƀing ta thâo tŏ tơŭt bĕ. Laih tơdang ƀing ta hmâo djŏp mơnơ̆ng ta, brơi ƀing ta tơngŭ dŏ dơ̆ng, laih ƀing ta dưi laĭ, kâo dưi tơlơi anai, yua kơ Ơi Adai pha brơi kơ kâo. Anai tơlơi Ơi Adai laĭ kơ ƀôn sang Israel brơi ƀing ñu khŏm lăng glaĭ, jơlan tơlơi đaŏ ƀing ñu pô. Brơi ƀing ta hơdip thâo tơlơi bơni kơ Ơi Adai. Brơi ƀing ta thâo hơdip thâo bơni ƀu djơ̆ kơnơ̆ng tơlơi pơang pơgao ƀing ta ôh. Mơnuih pơang pơgao dưi mơ̆ mă bruă Ơi Adai? Mơnuih thâo pơang pơgao ƀing ta ƀu dưi mă bruă Ơi Adai ôh. Hlâo dơi ñu rơbuh kơ tơlơi ñu pơang pơgao mơ̆n. Yua anŭn tơdah ƀing ta hmâo tơlơi jak rơbat kơjăp, bruă blung hlâo brơi ƀing ta thâo krăn. Hmâo jơlan mrâo, hmâo Ơi Adai. Anŭn brơi ƀing ta lăng glaĭ. Ơi Adai yơh pô dŏ hrŏm hơbĭt hăng kâo, hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta. Kơnăp anai, ta thâo krăn ôh bruă kơnăp anai. Samơ̆ Ơi Adai laĭ, kâo dŏ hrŏm hăng ƀing gih, tơl abih lŏn tơnah. Ơi Adai ƀu hmâo lui ƀing ih, ƀu hmâo lui kâo ôh. Amăng djŏp mơnơ̆ng ta tơlơi truh, brơi ƀing ta hơdơr. Ơi Adai ƀu hmâo mă pơđuaĭ hĭ ôh tơlơi truh anŭn. Ơi Adai laĭ kơ ƀôn sang Israel, kâo dŏ hrŏm ƀing ih. Ră anai kar kaĭ mơ̆n, Ơi Adai iâu kâo, iâu abih ƀing ta. Brơi ƀing ta hơdơr glaĭ, thâo bơni bĕ, mă bruă thŭn kơ. Ta mă bruă jih pran kơ. 40 thŭn ƀôn sang Israel. Ta kar laĭ 40 thŭn ta dlăm mă thŭn hĭ ta. Thŭn kơ. Hơget ta dưi ngă? Hmâo mơ̆n ta rơbuh, hmâo mơ̆? Hmâo. Tơdah ƀing ta rơbuh lĕ mơ̆n ta đih hlâo. Hmâo tơgŭ tơdơ̆ng ôh. Huĭ anŭn ta huĭ. Yua anŭn tơlơi čang pơtuč brơi kơ ƀing ta. Rĭm čô ƀing ta anai khŏm laĭ wĭt pran jua ƀing ta sĭt. Ƀing ta ña wĭt pran jua ƀing ta sĭt. Ƀing ta hmâo pơang mơ̆. Ta pô kâo ngă anai, yua kơ kâo dưi hmâo tơlơi anai, hmâo tơlơi anŭn. Samơ̆ ƀing ta khŏm laĭ, kâo dưi ngă tơlơi anai, yua kơ hmâo Ơi Adai dŏ hrŏm kâo amăng kơdron har. Rơkâo kơ Ơi Adai djru brơi kơ ƀing ta, brơi ƀing ta dưi laĭ, kâo dưi či jak nao dơ̆ng, dưi tŭ mă lŏn čar Ơi Adai ƀuăn. Ră anai lŏn čar Ơi Adai ƀuăn kơ ƀing ta pơtui. Dêh čar pơtao Ơi Adai, tơdah ƀing ta ka dưi tŭ mă dêh čar pơtao Ơi Adai, Ơi Adai dŏ yua ƀing ta, kŏ mơjing tơlơi đaŏ, kŏ mơjing tơpul. Yôm hloh dơ̆ng, thâo ră ruai tơlơi phrâo hiam. Anai Ơi Adai dŏ yua ih, yua kâo. Anai ƀing ta dŏ jak nao pơ kơdron har. Kơdron har anŭn, ta jak nao kơdron har anŭn kiăng ƀuh Ơi Adai. Ƀing ta ƀuh amăng tơlơi lông lăng kiăng kơ pơkơtang tơlơi đaŏ ƀing ta. Tơdah ƀing ta kơƀah, Ơi Adai brơi ƀing ta thâo kơnang kơ ñu. Tơdah ƀing ta ƀuh tơlơi mơyun hiam anŭn, brơi ƀing ta thâo gưt kơ Ơi Adai. Ơi Adai ră anai tơbrơi, nanao Ơi Adai ƀu hmâo tơlơi mlih ôh. Ơi Adai ƀôn sang Israel laĭ kơ Ơi Adai ƀing ta ră anai mơ̆n. Čang rơmang Ơi Adai djru kơ kâo, djru kơ abih bang ƀing ta, hrup kơ ñu tơlơi rem kuah anai. Brơi ta ƀing ta lăng glaĭ, jơlan tơlơi đaŏ ƀing ta pô. Lăng lăng sang jơnum ƀing ta anai. Ƀôn sang 40 thŭn ñu ƀu hmâo ur krao mơ̆. Ơi Adai hmâo lui ñu mơ̆. Pơ ta dua klâo hrơi anai mơ̆, hmâo bưp tơlơi tơnap tap, ta ur krao. Ơi Adai laĭ, kâo phai mơnuih ƀu dưi kơđŏl ôh. Kâo kơđŏl, ană mơnuih ƀu dưi phai ôh. Rơkâo Ơi Adai djru brơi ƀing ta. Ơi Adai dŏ yua ƀing ih, yua kâo. Tơdang ƀing ta dŏ hơdip anai, ƀing ta mă bruă kơtang hloh tơ anai dơ̆ng. Kiăng kơ rơdơi ta dưi laĭ, ơ Ơi Adai, kâo sir laih tơlơi ih mơtă mơtan, ih pha brơi kâo. Ƀing ta čang hmư̆ Khua Yang Yêsu laĭ, yôm phăn biă mă yơh, ding kơna tong ten ah, ih dưi mŭt amăng dêh čar pơtao Ơi Adai, tŭ mă tơlơi bơni ih, ƀing ta čang hmư̆ tơlơi anŭn. Rơkâo Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta, wơ̆t kơ abih bang tha čing yang, ƀing djă bruă, ƀing ta dưi jak nao laih sa thŭn, ƀing ta ĕp glaĭ tơlơi đaŏ ƀing ta. Ơi Adai hmâo lui ta mơ̆, kiăng kơ thŭn ngơ rơdơi dơ̆ng ƀing ta dưi jak, Ơi Adai ăt tăt kơ ƀing ta tơl hmâo tơlơi hiam hloh tơ anai dơ̆ng. Bơni kơ Ơi Adai čô kơ pô ƀơi lăng.